Wih, ngelag kok kuning. Terima kasih banyak untuk Arisma Hasirama Exni, welcome sudah bergabung untuk teman-teman semua. Hari ini tiang sendiri ke lokasi ya. Mohon maaf karena tidak jamnya masih muda ya, sing jam wayah ya. Tidak apa-apa ya teman ya, karena di jam 10 ada Niskalo channel ya yang mau live. Suksema Mbok Nat, welcome. Suksema, terima kasih banyak. Suksema dia akan jalan ya. Jadi teman-teman sudah tahu ya, hari ini tiang ambil jam live nya nih. Untuk teman-teman ya, bahwa hari ini saya sendiri ya teman-teman ya. Saya sendiri karena tidak ada siapa. Mohon dipantau nih dari teman-teman semua. Tongo Sibi nih Pak De. Ya betul. Tongo Sibi nih. Tongo Sibi. Jelaskan Pak De. Suksema udang rasa apel, terima kasih banyak ya sudah hadir. Tini 1405 welcome sudah bergabung. Terima kasih. Udang Pak D. Suksema pakai topi tiangnya, enggak pakai udang semeton. Pak D puas pasti cek lokasi ya. Enggak. Dia langsung live nih. Dia langsung live. Terima kasih banyak. Gas Pak D, siap untuk udang rasa apel, terima kasih. Di mana lokasi Pak D? Lokasi masih di kemarin ya, semalam. Lokasinya nih. Sama siapa aja Pak D? Sendiri ya? Sendiri dari viewer ya, dari penonton. Viewer sendiri yang ikut ke lokasi ini, dia diam di sini ya semeton nih. Ampun. Sepil dulu nih. Kalau rokok tolong sembunyian rokok. Rokoknya disembunyiin. Disepil ya ini. Ya, ini semeton ya dari pendukung channel horor Gede Poleng ya. Dari TikTok ini semetonnya masih nunggu di sini semeton. Itu ya. Seperti itu untuk Mbak Dini ya. Kenapa sentri di dropnya? Undang Pak D. Ntar ya. Masih saya rasakan energi di sini, belum masuk yang udah rasakan energinya semeton. Untuk sinyal untuk teman-teman yang sudah bergabung, coba sinyalnya gimana semeton, mendukung apa enggak? Sebelum tiang masuk ya, saya cek dulu sinyalnya. Bagi yang sudah nonton, bagi yang sudah bergabung, boleh aman Pak D. Siap suksema untuk Jik Fana. Suksema. Ayo di share yuk.
mantap saja. Siap suksema. Mbok Nad Cik Fana suksema infonya. Siap. CCTV aman, siap. Welcome CCTV sudah bergabung. Bentar ya, saya ganti baterai dulu ya, karena merasa kurang nyaman. Penerangan kurang nyaman teman-teman. Oke lah. Om Swastiastu, abigina masus alum soha. Luang ini makin titiang gede poleng. Sapo siresanin wanang riki, sapo siresanin mengenah ring riki. Titiang muasa gede poleng. Jagi nyelang kena habos bos. Jagi nyelang kalah habos bos. Bang Dor Presiden wenten kelancaran ring riki. Nunas kerahayuan ring riki. Ini wenten keuang titiang ranjang ring genah puniki titiang nunas 60. Apa bunyi itu? Semeton, mungkin semeton mendengarkan suaranya. Mungkin mendengarkan suaranya. Nang Jerry di Niki Pak De. Posisi kemarin, lokasinya persis di posisi kemarin untuk Nang Jerry. CCTV mengirim tanda suka suksema. Mungkin teman-teman yang pakai handset mungkin terdengar suara tadi ya, sedikitnya. Nggak tahu, mungkin suara binatang, kita ambil positif aja nih semprotnya. Baru masuk udah disambut ya teman-teman ya. Tiang sudah merinding sekali. Ini teman-teman, merinding. Wih, merinding tiang. Jadi tiang akan di gudang tersebut karena tiang penasaran di gudangnya. Astung karo rahayu. Tiang nyelang jebos bos. Sapa siresanin wenang riki tiang nyelang bos bos. Genah jero nih, galah jero nih. Ini wenten kiwan tiang nunas 60. Mando Presiden ngicen titiang galah ring riki nggih. Nunas kerayuan, wantah titiang area nang video ring riki. Ampur. Saya mau masuk ke ruangan ya teman-teman. Beliau Pak De, suksema untuk muncul taibah boy. Suksema. Sungkaru rahayu. Om Swastiastu.
Sebelah mana ya teman-teman ya? Semacam jauh sekali suaranya teman-teman. Woi, nggak blur langsung. Swastiastu. Ampura, ampura, ampura. Langsung ngeblur ya teman-teman ya. Ayo di share ya teman-teman, yuk share yuk. Swastiastu. Om Agi Genam Swanam Soho. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ampura tiang hilang gelah bos-bos, tiang hilang genah bos-bos. Aduh, sinyalnya agak ngelag ya teman-teman. Untuk teman-teman yang sedang nonton, coba kondisikan sinyal bagaimana kondisinya teman-teman semua. Swastiastu. Ih, ada lemparan teman-teman. Baru yang dengar mungkin. Tadi enggak saya dengarkan. Enggak saya dengar ya. Aman, siap. Oke teman-teman ya, saya naruh kamera dulu di sini. Saya akan diam di depan, apapun suaranya nanti, apapun interaksinya, mohon maaf dulu untuk semeton di tiang, dia tidak bisa baca chatnya nih. Mohon di chat terus nih, di chat nanti tiang terakhir akan baca chatnya nih. Ampun.
kaki campur rawuh, lurus, lurus. Swastiastu. Ampura nih teman-teman ya. Ampura nih, ampura nih. Ampura nih. Tadi dengar. Ampura nih teman-teman ya. Saya cek dulu, saya spill dulu ya lokasinya teman-teman. Saya spill dulu lokasinya. Saya spill dulu lokasinya. Ya betul betul betul. Tadi ada semacam geregehan ya. Kayaknya saya suara langkah banyak. Tadi tiang terakhir dengar, makanya saya ambil kamera tiang karena terdengar suara metek-tekan kayaknya. Tek tek tuk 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 gitu. Semangat Pak De, rayu rayu. Ya semua untuk MI. Ngelag no. Oh, no ngelag. Coba teman-teman untuk Wida Kenyiri bagaimana? Masih ngelag ya? Masih ngelag ya? Gimana lag? Ya betul betul. Kalau sekarang bagaimana ini teman-teman? Masih ngelag? Baru saja mendapat rencana pemberian hadiah nomor 1. Suksema yang gegit. Ampun nggih, saya lanjutkan lagi nggih. Saya lanjutkan lagi untuk hening ya di lokasi. Saya lanjutkan lagi. Ampun nggih teman-teman. Ampun. Saya lanjutkan lagi ya teman-teman ya. Saya mau spill dulu lokasinya, saya takut juga teman-teman.
Saya soalnya manusia normal ya, rasa takut itu pasti ada teman-teman. Luar biasa sekali lokasinya di sini. Ini gudangnya ini sebenarnya teman-teman. Nah, saya mau hening lagi. Saya mau dengarkan interaksinya lagi teman-teman. Suksema MI, suksema. Astun karir rahayu tiang iki nggih. Mohon doanya teman-teman, mohon doanya nggih. Mohon doanya. Coba alihkan ke sana biar tahu nantinya nawang nengok di situ. Saya akan menghadap ke barat nih, ke kiri. Swastiastu. Dengar enggak teman-teman? Oke teman-teman, jangan pamit ampun nih. Oke, jangan pamit ampun teman-teman. Sudah lain ini. Oke, kita pamit ya teman-teman ya. Sudah lain rasanya nih teman-teman. Sudah lain rasanya. Dengar nggak tadi suaranya teman? Dengar nggak tadi suaranya? Dengar nggak tadi suaranya? Swastiastu. Rahayu tiang rahayu. Swastiastu. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. Sabataya Namah Shivaya, Om Sabataya Namah Shivaya, Om Sabataya Namah Shivaya. Om ngebel tiang nih. Suara tiang agak ngebel dikit ya teman-teman. Om Namah Shivaya, Sabataya Namah Shivaya, Sabataya Namah Shivaya, Sabataya Namah Shivaya, Sabataya Namah Shivaya. Soalnya Pak ya. Suksima dipantau terus teman-teman ya, dipantau. Nanti kalau di lokasi apa-apa biar tahu teman-teman ya. Betul-betul tiangannya sendiri ya.
tiang hanya sendiri di lokasi teman-teman. Saya mohon pantauannya dari teman-teman semua yang nonton di sini. Mohon maaf dan juga mohon pantauannya ya. Saya berkali-kali mohon ya. Karena saya lokasi ini saya sendiri teman-teman. Sendiri semuanya tiang sendiri. Izin dikit Pak D. Masih seputaran live yang kemarin nih di Gosutonya. Siap untuk Nang Jerry siap Nang. Siap. Pasti dia akan balik. Ya untuk Nang Jerry. Om Swastiastu Wignamastu Sapo Sire Salim Langah Riki. Ditiang wantah ngarian nang video ring Riki Asungkare Rahayu. Ditiang nunas kerahayuan kerajaan keselamatan kelancaran ring Riki wantah ditiang ngarian nang video. Yani wenten ki wanti tiang ring Riki ditiang nunas ampura. Suksema. Swastiastu Wignamastu. Swastiastu. Om Sarva. Om Namah Siwa. Ada nak udah mau kana sana. Om Namah Siwa. Ini sampun rawuh titang nas nampur nggih. Ini sampun nampak ring tiang durus nampak sampunang ragane murka nggih, sampunang ragane kodal wantah titiang ring Riki untuk bersahabat nggih. Yen jakti rawuh ragane durus. Lenjang jakti rawuh ragane margi, tedun. Ngiring mriki nampak ring tiang lunas mangdo preside bersahabat bersemeton nggih. Titiang buya titiang nangtang ampura semet. Swastiastu. Ampura. Dan sempat ada kasus pembunuhan anak loh sana di tempat. Ya betul. Untuk Mancuk Taibah ya. Balik Pak D. Siap. Ampura lambat Pak D. Suksema Pak Wayan lungsur, suksema. Dipantau Pak Wayan lungsur nggih, suksema. Wih nge-lag bino sinyale mai. Swastiastu. Wih langsung sentre drop no semeton. Sentre tiangi drop semeton. Siap. Tiang balik. Aduh. Swastiastu. Tiang balik semeton. Siap. Om Wignamastu. Sampun sire sampun rawuh. Ampura. Tiang nyelang genah bos. Tiang nyelang galah haji bos nggih. Tiang wantah ngarian nang video ring Riki. Wih sedot tuh lampun tiange senter tiange nggih. Cahayanya disedot semeton. Suksema. Ampura. Ini sampun rawuh tiang nunas lampura nggih. Tiang pinunasan mando presiden mewali mengenah ring suang tiang wantah ngarian nang video Riki wantah nunas galah 1 jam manten Riki nggih. Suksema. Swastiastu. Suksema. Tuh. Swastiastu. Wih kabur buat tiang. Duh. Swastiastu. Geng tiang pamit. Atit simbol Pak D sedot. Wih, sekan Pak Bayu. Wih, jok drop center tiangnya mano. Swastiastu. Wih, galak saja tong saya itu. Galak saja. Tiang lunas permisi teman. Tiang lunas suksema dengan kata suksema. Sapo sire sane sapo ring Riki ampura ti. Yening wenten pengusikan titiang ring Riki titiang lunas ampura. Wantah titiang lunas siwang. Nggih. Lunas siwang. Titiang lunas siwang. Ampura tiang lunas siwang ampura. Diwani mangkin ini sampun rawuh jerone ring menyanggah Riki sampun terusik ampura titiang lunas siwang. Wantah titiang aturang suksema sampun rawuh nggih semeton titiang wengi. Oh sedot win sentri asal kemujok hilang cahaya sentri semeton. Seken semeton. Ngiring yening sampun rawuh mangda presiden mengenah ring suang-suang semeton nggih. Oh kan kalang coba tiang maju jog hilang sinyarnya. Pamit Pak D siap. Berdrop tuh. Betul. Baru tiang anti baterai.
Tiang pamit dulu. Tiang pamit. Wih. Tiang pamit. Dia sudah tahu ya interaksi dan intinya interaksi dan sosok tersebut di sini ya. Cuma dia tidak mau menampakkan sosok. Bahaya kalau menampakkan sosok, bahaya nih teman-teman ya. Ampura. Wih, drop saja batas sentre. Suksema yang sudah bergabung nih. Kayaknya sudah 1 jam tiang riking nih. Ampura nih semeton, ampura. Mantah tiang amun niki tiang bersidang ngibur nih, ampura tiang mantah ingin pembuktian aja nih sebenarnya tiang. Ini pembuktian, tidak mau lebih dari itu nih. Untuk semeton di tiang sampun hadir nih. Suksema. Sungkara rahayu nih, sami rahayu. Balik pun Pak De siap. Ini udah mau balik tiang. Ini sudah mau balik.